33yenm edisyon Festival Kreol in ofisyelman lanse en pti pe letan pase anba tenm Fyer nou lidantite. Seremoni ti fer dan parking ICCS dan prezans Prezidan Larepiblik, Danny Faure, e plizyer envite. Se Minis Dezinyen ki osi Minis responsab pour Kiltir, Madanm Macsuzy Mondon, ki ti lans sa 33yenm edisyon Festival Kreol. Sa seremoni pour lans sa edisyon Festival Kreol ti enn ranpli avek kouler, lanmizik e sanson. Pandan sa seremoni, de Seselwa ti resevwar pri spesyal apele Pri Devouman dan zot domenn lar respektif. Sa i Despili William ki en santer e Ulrich Denis ki en kwizinyen profesyonnel. Nou pou annan en nouvel pli detaye pli tar dan bilten. Lekol Mont Fleuri Primer e La Digue i ganny pri konman meyer lekol dan de kategori konkour literer Pri Regina Mélanie. Dan sa dezyenm edisyon, lekol Mont Fleuri ti ranport pri konkour literer, tandis ki La Digue ti ganny pour zistwar kourt. Pandan sa seremoni ki ti fer kot Sant Konferans Enternasyonal, pri ti osi prezante par bann zanfan ki'n fer byen dan konkour lapoezi dan kategori P1 a P3 e P4 ziska P6. Sa konkour in fer pour fer loner defen Madanm Regina Mélanie, ki ti dekouver ledikasyon a laz adilt e ki ti pli tar ekri e pibliy poenm ek zistwar ki ti fer li ranport serten pri. E i osi annan lezot aktivite ki'n organize pour sa 33yenm edisyon Festival Kreol ki nou pou vwar pli tar dan bilten. Pour fasilit lesanz kiltirel ant Sesel avek Sid Afrik, en lakor in ganny sinyen bomaten. Sete Minis Dezinyen Macsuzy Mondon ki ti siny sa lagreman lo lapar Sesel e Minis Sidafriken pour Lar e Kiltir, Nkosimathi Emmanuel Mthethwa, li ti siny lo lapar Sid Afrik. Bi en tel edmemwar se pour fasilit lesanz lekspertiz ant le de pei, vi ki prezervasyon leritaz kiltirel i enn parmi bann lobzektif pli enportan pour le de pei. Sekreter Prensipal pour Kiltir, Cecil Kaliby, i dir ki sa lakor pou ed dimoun pour konn Sesel atraver son kiltir. Sa lagreman i pou ankouraz lesanz avek kontak bann dimoun ki pratik lakiltir isi Sesel avek Sid Afrik. Nou pe ekspekte pou annan bokou lesanz. Parey nou dir, nou ta kontan dimoun i konn Sesel atraver son kiltir. E la i en veikil kot sa i kapab arive, nou lar, nou lanmizik, me osi pour konservasyon e prezervasyon nou bann sit leritaz. Akoz Sid Afrik, zot annan pa mal zefor ki zot pe fer pour zot protez zot latou kiltirel. E nou, nou ti a kontan osi regarde kot zot ki bann ekspertiz ki zot annan lo kote training, lo kote work attachment ki nou kapab anvoy nou bann zofisye pour nou osi ogmant nou kapasite pour protez e promot nou leritaz kiltirel. CARE in dir ki satisfe avek rezilta sa mwan sansibilizasyon kont lalkol ki'n fer an kolaborasyon avek Minister Ledikasyon e Devlopman Resours Imen. Klotir sa mwan aktivite ti fer pandan en seremoni, sa ti kot lekol primer Anse Aux Pins bomaten. Chairman CARE, Madanm Sarah René, Minis Joanne Simeon e pret laparwas, Per Loni, ti parmi bann envite kot sa seremoni. Sa rasanbleman pour ferm sa mwan sansibilizasyon kont lalkol ti marke par plizyer prezantasyon, sirtou bann spirityel, laplipar par bann etidyan zot menm. Ti osi annan plizyer ladres pour konsyantiz zot lo danze lalkol. Ozordi bomaten, mon mesaz pour nou bann zanfan, se pour pran bann bon swa dan lavi. Avek bon swa, zot al lwen dan lavi. Me avek move swa, i annan konsekans ki kapab kout nou ser. Annou konn dir non labi sibstans. Akoz si nou pa fer li ozordi, demen i pou tro tar. E demen napa ranplasman, parey boul kristal, nou kapab pyeste li, me lavi i enn menm parey nou dir. Zot in dir pour dir se zot ki pou batir sa Sesel san drog avek lalkol. Ankor enn fwa, sa i en pledge ki zot pe fer. E nou pou kont lo zot. Si nou konmans depi konmela pour dir non a drog ek lalkol, nou bezwen rezilyan, nou bezwen for pour nou kontinyen lavi antye, pour nou kontinyen dir non. Nou kont lo zot. Lavenir nou pei i dan zot lanmen. Konbyen zot ki'n deza bwar en pti gin lalkol? Konbyen zot ki krwar ki lalkol napa problenm? Selman mon le dir zot ozordi ki lalkol, kanmenm en pti morso, i tre, tre danzere pour zot. I afekte zot laservel e sa domaz i permanan. Alor zanfan, i enportan ki, enn, zot zanmen ankor zot bwar lalkol. De, zot dir zot paran zot pa devret bwar lalkol. E trwa, zot dir zot paran ki paran pa devret bwar lalkol. Karen Camille, en etidyan P5, li ti renouvle langazman bann manm klib Care Pine. Mon fer sa langazman pour mon fer tou sa ki mon kapab pour mon vin en model egzanpler pour lezot zanfan e zenn dan Sesel. Pret laparwas, Per Loni, ti ganny prezante avek enn bann liv Care ki kontenir mesaz bann zanfan. Bann aktivite pour komemor sa mwan sansibilizasyon kont lalkol ti demare egzakteman en mwan pase kot lekol primer La Retraite. Sa ki tre ankourazan, se ki nou pe ganny bann paran ki pe vin zwenn avek Care. E zot menm zot pe apel zot lekor bann anbasader pour Care. Pa nou ki'n apel, donn zot sa tit, zot in deklar zot lekor zot menm anbasader pour prevansyon, pour Care, pour kapab donn Care en koudmen. Akoz dayer nou konnen ki paran se bann premye edikater zot zanfan. Alor pour nou i vreman en gran siny lespwar, en gran lankourazman, lefe ki ou vwar paran ki pe vin devan zot menm volonterman pour kapab donn en koudmen, pour kapab fer, donn en koudmen dan sa travay prevansyon lalkol avek drog vizavi zanfan. Zisteman, okour sa seremoni, Madanm Claire Gappy ti ganny prezante konman enn bann paran ki'n volonter pour form en group ki pou travay konman bann anbasader pour Care. Ki bann etidyan i panse lo size lalkol? Sa i pa bon pour nou lasante. I fer nou fanmir mor, apre i kit nou tousel. Mon konnen ou pa ti devret bwar lalkol, swa ou sou, swa ou bwar, e ler ou kapab mor. Care i dir ki son bann aktivite pour sansibiliz bann zenn kont bann sibstans danzere pou osi kontinyen pandan vakans. Speaker Lasanble Nasyonal, Nicolas Prea, ansanm avek en delegasyon ki ti al partisip dan rankont parlmanter Inter-Parliamentary Union Genève resaman, in rann vizit Prezidan Danny Faure sa ti bomaten. Pandan son vizit kot Prezidan, Speaker Prea in prezant rapor zot rankont laba avek Prezidan. Pandan son vizit kot Prezidan Danny Faure bomaten, Speaker Lasanble Nasyonal Nicolas Prea in dir ki li ek son delegasyon i fyer vi ki propozisyon Sesel in ganny plis vot dan sa parlman parmi lezot propozisyon. Zot propozisyon ti annan pour fer avek bann fason pour konbat kont sanzman klima. Ansanm avek sa kat lezot, in al dan en vot, e nou pour nou, in ganny maximum vot, par lao 1000 vwa, ki'n fer pour dir prezan lezot in ganny mete akote e pour nou in ganny pran. Apre sa, nou'n al dan en prosedir kot nou'n al drafte li, nou'n al met li dan term pli legal, pli prop. E son Merkredi, Merkredi le 17, la, in ganny prezante dan plenyer e rezolisyon in ganny pran e ti en vot inanim. Tou pei in an faver, e i enteresan pour vwar menm bann gro pei parey Lasin, Lenn, Kiba, Arjantin, tousala zot in vini, zot in fer serten prezantasyon, zot in koz an faver. Msye Prea in dir ki i enportan pour Sesel an antye vwar sanzman klima konman en konsern, akoz lemonn pe konmans santi son lefe. Nou pe vwar partou, Lanmerik i vin pli frekan, Mexico pe dekouver prezan pour dir premye fwa zot pe ganny siklonn lo kote Pasifik, ki zot pa ti pe ganny ditou, zot pe ganny tape lo de kote. Sa ki sorti dan Atlantik la, i fini pas lo Lanmerik, i pas lo zot, me la zot pe ganny tape dan kote Pasifik. So, i annan en kantite keksoz ki pe arive dan lemonn, e nou, lanfaz ki nou'n mete, Sesel in ratifye bokou bann konvansyon, anfen, tou bann konvansyon vizavi sanzman klimatik, me nou, nou bezwen fer sir nou lokaliz sa bann konvansyon, fer sir nou walk the talk, e annou zwe nou rol dan proteksyon nou klima. Parey toultan nou dir, nou ozordi nou pe zwir en zoli pei, en bo letan and all that, me nou bezwen mazin sa lot zenerasyon ki vini. Vi ki propozisyon Sesel o size sanzman klima in ganny plis sipor pandan sa rankont parlmanter, Msye Prea in dir ki sa i montre ki se pa groser en pei ki fer diferans, me ki mannyer sa pei i servi son abilite pour fer pase son lopinyon e konvenk lezot. Minis ki responsab pour por ek lamarin, Didier Doglé, in dir ki i ekspekte annan konstriksyon nouvo lenfrastriktir kot por lapes Bel Ombre apartir boner lannen prosenn. Sa i swiv diferan konsern ki'n annan par bann peser e operater bato pour bann biznes touristik o size sa por aktyel. Minis Doglé, ansanm avek en delegasyon, enkli manm elekte dan Lasanble Nasyonal pour distrik Bel Ombre, Nicolas Prea, reprezantan Lotorite Por, Lotorite Lapes Sesel, Lotorite Plan, ansanm avek detrwa peser, ti vizit sa por yer. Dan lepase, in annan en seri diskisyon lo ki mannyer sitiasyon lenfrastriktir pour redwir konzesyon, risk aksidan e konfor pour bann peser e osi bann kliyan ki pran bato eskirsyon dan sa landrwa i kapab amelyore. Finalman, bann zabitan Bel Ombre, sirtou bann ki frekant sa por bokou, in ganny en bon nouvel. Minis responsab pour por ek lamarin, Didier Doglé, in dir ki apartir boner lannen prosenn, i ekspekte annan amelyorasyon dan lenfrastriktir sa landrwa e osi nouvo konstriksyon, tel ki en fasilite kabinen e osi en pti kafetarya. Minis Doglé in dir ki bann propozisyon pour sa proze pou ganny fer par bann diferan lenstitisyon. Gouvernman resaman dan kabine ti pran en desizyon ki toulede, savedir SFA avek Port Authority, i devret zwenn ansanm, kree sa ki nou apel en Joint Management Committee, savedir kot pou annan SPA, SFA, DA, son MNA Bel Ombre, bann dimoun ki lasosyasyon peser, epi osi si i annan lasosyasyon bann dimoun ki dan lwazir ki servi sa landrwa, ki zot osi zot servi lasosyasyon e ki zot osi zot ganny reprezante lo sa Joint Management Committee. E tou bann desizyon i ganny pran ansanm e zot fer sir pour dir sa bann keksoz i ganny enplimante. Apre ki sa delegasyon ti vizit sa por, zot ti rankontre avek bann peser e operater bato, malgre ki ti napa bokou zot. Si nou bezwen al an deor pour nou rod en sponsor and all that, mwan mon pare mwan osi tou pour mwan rantre ladan, pour nou kapab ganny en fasilite tanporer ki ava ed zot antretan ki bann devlopman i ava konmans ganny enplimante. E la, Minis Doglé ti dir ki gouvernman in deside ki i pa pou zer sa por li menm apre sa proze konstriksyon. I pou pran sa, i pou tender, i pou met dan lanmen en prive ki ava met bann pontoon, i ava manage sa landrwa, en pe parey Eden Island ek bann lezot landrwa. E bann dimoun ki annan zot bato la, zot pou bezwen pey en larzan, akoz i koute pour envestir dan sa bann zafer. E zot a ganny en servis ki zot kapab, ki lo nivo, en pe parey Eden ki tou kapab fonksyonnen. Par kont, Minis in dir ki pa tou bann proze ki pou kapab konmans boner. Sa i vi ki gouvernman i ankor an negosyasyon avek propriyeter en bout later zis obor ki neseser pour konplet sa proze. Me, menm sa, Minis Doglé, enkli manm elekte pour distrik Bel Ombre, Nicolas Prea, e lezot lotorite, in dir ki zot angaze pour fer ki i annan amelyorasyon dan lenfrastriktir sa landrwa. Artis i annan li en nouvo landrwa pour met zot bann travay pour dimoun apresye zot lar. Sa i kot Kenwin House, laveni Francis Rachel, ki ti reouver son laport yer apremidi, kot apre son renovasyon. Se lakonpannyen Cable and Wireless ki propriyeter sa batiman e travay renovasyon in kout anviron 20 milyon roupi. Vis Prezidan Vincent Meriton, Minis Dezinyen ki osi responsab pour kiltir, Macsuzy Mondon, Mer Lavil Victoria, David Andre, ti parmi bann envite ki ti asiste louvertir ofisyel Kenwin House. Latraksyon an se moman i en galeri lar kot artis i kapab met zot travay, ki swa lapentir oubyen skilptir. I annan en miray dedye zis pour kokodmer. Georges Camille i enn bann artis ki'n byen akeyir sa linisyativ Kenwin House. Victoria, nou napa en vre galeri lar oubyen en museum lar. E mon krwar pour okenn lavil ki pe montre son lekor konman en lavil kreatif, kot i annan en kiltir ki vibran, i enportan ou annan bann lespas kot artis i kapab montre zot louvraz. E galeri i enn sa bann lespas, sirtou pour bann lartis vizyel. Mon krwar i en bon konmansman e fodre espere, sirtou la pour le moman ki Galeri Nasyonal i fermen, i annan renovasyon pour prosen 3 an. Alor, i enportan nou annan en lot lespas an vil kot artis i kapab montre zot louvraz. Anfet, sa batiman i en moniman nasyonal, ti ganny konstri an 1855 pour sef zofisye medikal sa letan. Me malerezman, karya ti'n enfeste sa batiman. E la, propriyeter, lakonpannyen Cable and Wireless, ti deside pour repar sa batiman. En travay ki'n ariv anviron 20 milyon roupi. Pour Mer Lavil Victoria, Msye David André, louvertir Kenwyn House i anmenn en lot eleman dan peyzaz kiltirel Sesel. Sa ki mon'n vwar dan sa galeri Kenwyn House ozordi, i en keksoz ki vreman fer mwan bokou plezir, akoz sa leta ki mon ti vwar li de trwa mwan pase, mon leker ti fer mal, e ozordi mon war li dan en leta kot i vreman in reviv, i annan en labote, i annan en lavi, e in ganny fer avek gou, o nivo estetik, vreman fantastik, e mon vreman apresye, mon soulaze. Dapre mon konpran, i annan lespas osi pour bann zenn evantyelman kapab ekspoz zot travay. Donk, pour vwar en keksoz koumsa dan milye Victoria, avek tou sa zoli zarden otour li, i vreman, vreman, vreman fer mwan plezir. E mon espere i anmenn en keksoz fantastik dan peyzaz kiltirel Sesel. Se group Casino Grand Case ki'n lwe sa batiman, me zot pou okip zis soubasman batiman. Sa galeri i pou konpletman pa pou fer profi, savedir i pou free pour bann artis pour vin met zot travay la, e i pou osi free pour bann dimoun ki anvi vin vwar sa bann travay. E mon krwar ki sa i enportan pour Victoria. Nou pa dan biznes la, nou fer nou larzan par nou lot biznes ki nou annan la lot kote, avek Kenwyn House. E i pour nou zis en kestyon rann lakominote. Se pour sa ki nou annan en galeri la ki pa pe fer larzan. E legzibisyon i sipoze sanze tou le 3 mwan. Lazans pour Lendistri Kreativ ek Levennman Nasyonal, SINEA, in lans en premye festival film, film kreol Disparet. I enn parmi bann film ki'n zwe pandan lansman sa festival resaman. Disparet i en film baze lo en travayer sosyal, Fred Sinon, ki'n ganny akize pour kidnap en pti fi apele Soraya. Rol Soraya i ganny zwe par Alia Mondon. Sa film i rakont traze Fred pour montre son linosans. Realizater sa film, Albert Duncan, i dir ki in pran zot anviron 8 mwan pour fini konplet tou le trwa episod sa film. In osi dir ki sa film i reflekte larealite nou sosyete. Par egzanp, si ou en paran, ou annan en marmay, ler ou get en marmay frazil, sirtou avek bann lenfliyans dan lasosyete. So, sa mon krwar i en keksoz ki konsern tou dimoun, avek lenfliyans lasosyete ki annan konmela, mannyer i enportan pour gid ou zanfan, pour proteze kont bann danze, e ki ou fer ler sa bann keksoz i arive. So, nou ganny lenspirasyon dan bann keksoz ki nou war toulezour, e sa i reflekte dan nou travay ki nou fer. Msye Duncan in fer resorti ki sa film i enn ki fiksyon, e sa senaryo pa pe baz lo okenn ka spesifik. Enn bann akter prensipal de sa film i Richie Flor, e li i zwe rol sou Lenspekter Ralph Didon. Nenport ki disparisyon ki arive, senpleman vin dan lanmen lapolis otomatikman, e mwan mon sa SI ki mon annan mon lekip, byensir, ki tonm anba mwan, ki nou pe fer lanket de sa sitiasyon. I byen ganny apresye par piblik, me selman nou pa ganny ase sipor. I plito lo gouvernman, akoz mon pa konnen, mon pa sir si i annan en bidze pour film kreol ki ganny ouver, disperse pour bann producer film ki kapab ganny sa larzan pour petet prodwir plis film kreol, akoz napa ditou, fransman. Apard ki Disparet, ti osi annan en film par en lot pei kreolofonn. Sa film apele Kafou in ganny prodwir Ayiti. Ti vreman enpresyonan, mon'n vreman satisfe. Parey in demontre dan sa pti film, i realite, se sitiasyon isi Sesel konmela. En fresh view, konmsi mon war li en keksoz diferan pour Sesel, konmsi en pa an avan, akoz sa level film from before and after la, ou war li 2018, i en lot kalite, mon war li pli byen, konmsi direksyon ki'n ale. Mon war li enteresan, konmsi, ou konpran? I byen konmsi pour nou Seselwa, en pe challenging, i nouvo. Sa festival fim in terminen yer swar avek trwazyenm parti Disparet e osi en fim Endyen apele Tanu Weds Manu ki'n ganny filmen Bollywood. An zeneral, Msye Duncan in dir ki i satisfe avek performans bann akter e i dir ki fim i en lar enportan dan prezervasyon kiltir. Pour kiltir, so dan 10 an, 20 an, ler ou get sa fim, ou pou ganny konpran ki ti pe pase dan nou lasosyete. Zis parey lanmizik, sanson, i enportan pour prezerv nou kiltir, i enportan, i en commentary lo lasosyete mannyer i ti ete ozordi. So definitivman, mon krwar nenport dimoun i prefere get en keksoz ki li i kapab relate avek. Msye Duncan in dir ki depandan lo reaksyon piblik, zot pou gete ki mannyer zot pou fer larestan manm piblik ganny akse avek. 33e edisyon Festival Kreol in ofisyelman lanse en pti pe letan pase anba tenm Fyer nou lidantite. Seremoni ti fer dan parking ICCS dan prezans Prezidan Larepiblik, Danny Faure, e plizyer envite. Se Minis Dezinyen ki osi Minis pour Kiltir, Madanm Macsuzy Mondon, ki ti lans sa 33e edisyon Festival Kreol. Sa seremoni pour lans 33e edisyon Festival Kreol ti enn ranpli avek kouler, lanmizik e sanson. I ti fer dan prezans Prezidan Larepiblik, Msye Danny Faure, e lezot envite distenge sorti dan larezyon e Sid Afrik. Dan son diskour, Minis Dezinyen, ki osi responsab pour kiltir, Madanm Macsuzy Mondon, ti lans lapel avek tou Seselwa pour konn e viv nou kiltir, akoz i dir se sa fason ki nou pou annan lanmour pour Sesel e nou prosen. Teknolozi modern pe sanz nou fabrik sosyal e medya sosyal pe pas lenformasyon tre vit. Konman bann sitwayen responsab, nou merit asire ki lenformasyon ki nou pase i korek e non pa destriktiv pour nou sosyete. I pa dan nou kiltir pour nou maltret e kraz nou kanmarad an piblik. I pa dan nou kiltir pour nou profit lo maler nou prosen. Nou en pti leta zil vilnerab dan en monn globalize. San kiltir e san lidantite, nou kapab vin en sosyete ankor pli vilnerab. Fodre zanmen nou bliye ki nou kiltir i defini nou legzistans e fer nou sa ki nou ete. Gouvernman in toultan angaz li pour promouvwar nou kiltir e nou lidantite e donn li son plas dan devlopman nou pei. Departman Kiltir pe travay lo en polisi kiltirel ki asir prezervasyon e devlopman kiltir Seselwa, pour asire ki malgre bann diferan lenfliyans kiltirel, nou kiltir Kreol i ganny defini par son natir metis. Pandan sa seremoni, de Seselwa ti resevwar pri spesyal apele Pri Devouman dan zot domenn lar respektif. Sa i Despili William ki en santer e Ulrich Denis ki en kwizinyen profesyonnel. Dan mon laz, mon'n fer en kantite sikse. Mon menm dernyen, mon ti'n dernyerman la, mon'n fer en CD, Zimbo, ki tou manrmay in kontan. Avan sa, mon'n fer en kantite keksoz, menm aletranze, mon'n sante. Epi mon'n fer en film ki Death in Paradise. Mon'n fer en lot film, Bonzour Sesel. Mon'n fer en kantite keksoz pour mon pei. Mon krwar i en loner pour Des, tou sa letan ki'n sante, apre 53 an. Mon krwar, si zot pe get mwan apre 53 an, zot in pran en pti pe tro bokou letan. Me selman i reprezant en gran keksoz, en souvenir pour lavi. Sa pri i reprezant bann zefor ki petet ki mon'n fer pour pei. Mon akoz mon'n fer bann promosyon, mon'n al aletranze, an Frans, Itali, an Espanny, pour fer promot Sesel aletranze. Vwala, petet sa i en gran valer pour mwan. Mon ti al ek Msye Freddy Kakaya, letan i ti ankor direkter Seychelles. Nou'n anmenn disab, bourzwa, koray, London, Manchester Airport. Epi nou'n fer en semenn laba, nou'n kwi manze, bannla byen apresye. Fini, bannla i queue up pour vin manze. Mon ankor pe travay, mon pe travay Fregat. E mon travay ankor en pti pe letan, Bondye pitye, epi vwala, mon give up. Mon train an menm tan, si i annan bann marmay ki la, ou train, epi ou prepar zot pour demen. E pandan en pti dokimanter ki Festival Kreol in prodwi, ki fer reviv en pe parkour sa de msye Ulrich Denis e Despile William. Dimans 6h45 aswar, dokimanter pour lo Msye Denis, tandis ki 9h10, dokimanter pour lo Msye William. Vwala, nou bilten i termin la. Ziska laprosenn fwa.